tere . Harku Järveäärde , jah . oota , näe , vaata , ei näe . autod on ees . Need homme hommikul lähevad niikuinii eest ära , siis saame laeva elusse panna . Siis saame siia panna , vaatame . No. Saame , kõik on korras . oota , sul tuleb erutuspõrinat või ? Okei. Ja. Meil algab homme Saaremaale minek kell 2. Ja kuna me homme kell 2 läheme Saaremaale, peame laeva juba täna ära tooma sealt. Ja see saab olema üsna lõbus töö. Et me lähme homme kell 2 Saaremaale ja siis on nii, et me peame laeva täna ära tooma. Nüüd me lähmegi laevale järgi ja toome laeva koju. Nii et järgmine videoreportaaž tuleb Harku järve ääres, siis kui me hakkame laeva ära tooma. Praeguseks seda pausi aeg. Põikasin nii, et vähe pole. Ma sõitsin päris mitme maja vahet läbi. Ma läksin sama teed, vaata, mis me ükskord läksime. Aga ma keerasin, sõitsin nagu siia. Tühja sellega. No seda ma lähengi tegema. Tänaseks on siis sõidetud ja laev tuuakse ära koju. Sellepärast, et täna on see päev. Mis mõttes? Kummil või? Miukes ratas? Sa käruratast või? Jah. Käruratast. Okei. Näib, et tuleb kärule uusi ratted ostma minna ka rautasse mingi aeg. Aga nüüd on see aeg, kus me peame ankrudal täielikult üles tõmbama. Mitte niimoodi, et me lihtsalt tõstame ankru sinna laeva peale ja jätamegi niimoodi, et nüüd tuleb see ankur niimoodi üles tõmmata, et ketis tuleb hakata üles tõstma ankrut. Ja see on minu jaoks nagu kõige kurvem aeg. Minu jaoks on see kõige kurvem aeg, aga see on ainult ajutine. I swear. Et selles mõttes varsti me oleme tagasi. Ja siis on kõik okei, siis on kõik fine. Aga meil praegu ei ole vesijalgrattaid veel Saaremaal, mis tõttu me ei saa Saaremaal Dolomiidi karjääris veel sõita laevaga. Aga küll seegi probleem ära lahendatakse. Praegu me lihtsalt lähme oma kaunile daamile järgi ja toome Alondra kodusadamast ära depoosse, kuhu ta jääb selleks ajaks hoiule, kui me saame Saaremaalt tagasi tulla. Tõenäoliselt on kuumus
ja päike pannud selle kummi repetama. Et varsti kärul lihtsalt rattad lähevad katki. See on saatuses paratamatult nii seatud. Aga nüüd pean mina istuma laeva peale ja tõmbama hankru ülesse, sest teist võimalust meil lihtsalt ei ole. Hankru. Hankru kinnitamine nõuab professionaali lähenemist. No, ei saa nii jalgu kõrgele tõsta, kui vaja on. Nii. Nii, hankru me saime nüüd üles tõsta. Nüüd ei ole mul muud teha, kui ma istun kapteni sillale ja saan selle nädala viimast korda kapten olla. See nädal viimast korda olen kapten. Aga võib-olla oleme tuleval nädalal veel siin. Me veel vaatame seda asja. No? Ma juba tulen. Kuradi viska lahti! Timo tahab jälle midagi lahti imeda või lahti visata. Ma ei saa ka aru, mis asja ta tahab. Oota, motikas tuleb ära ühendada. Matit paneme sinna alla. Nii. Vaata, tal on ees otsa see. Jaa, pane ta karabiini otsa. Oot, mie keeks valesti. Oota. Jos olla, peasi karabin kinni võtta. No jää, peasi, et ära ei tuleks. Tuleb. Tagant tõmba enda poole. See muidu tõmba, kui tõmba tõmba tõmba. Oota. Ma näitin, ära niimoodi nüüd.
Oota. Näed, see pangi. Oota. Näed. Oot, mina ei jää nagu niimoodi siit pingulduda. No, mulle see, mis sa tõmmad mulle kergis käed. Teeme nii, sa ikkad lihtsalt paati nii juurde taha poole ja hakkad lihtsalt aegmest, et hakkad tagasi saama. Oota, sa tuled ise nii kui nii. Sa tuled ise siia peas, et rõst. Nii, tavai. Oota. Ma tõmban ta. Siis kui ta on... Vaev on tingul. Jaa, aga kui ta siia lähemale jõuab, siis alles on õige aeg hakata. Kõikki loomi enam. Mul on see plastik pudelis vett natuke. Et saame veel juua siin. Ja nii kui nii ta tuleb ainult ühte kohta. Ja õigeste kohta näeb. Oota. Ma tõmban ta vastu seda treilerit, siis hakkas sina üles kerima teda. Nii tuleb. Oota, seda tuleb. Oota korra, oot. Kuradi. Mitte, anna tuld. See tõmbab ta ilusti peale. Tõmbatama. Ma tean küll, mis ta... Oota, trailer saab alla. Ei tule, ta on ilusti peal. Traileri ratta, ta on ilusti peal. Tõmba lihtsalt rohkem. Tõmba lihtsalt nii palju, kui lubab. Pase korra lahti. Tal on kondents vesi sees. Juba kuulda. Nii. Oota. Oota, ma tõmban selle üldse kuivale maale praegu. Ja peame selle õhus tühjaks kumpama. Ma saan... Oota. Kas ma võtan selle tõmbamisnööri lahti? Siis sa saab tõmbama hakata. Ma loodan, et rattad on mattide peal. On mattide peal. Rattad on seal, kus nad olema peavad. Kõrval on võtti joogi jäänud. Mine vaata, kas sa leiad mingi oksa, millega tõmbama hakata. Sest see oks, mis siin oli, see võeti ära. Samas, et sa juba varem nägid. Ma arvan, et sa panid ära selle. Ei ole. Pelitav, paneme sinna asemele mõne.
Jaa, jaa. Tookorra see siia. Mul tuli väga hea idee. Teed? Lahti keerada? Ma keeran jah selle lahti. Siis ma saan seda vänta niimoodi liigutada, et me saame ta veel pingule tõmmata, et ta rohkem ette poole tuleks. Vaata vajut olla ja mina. On, hoiab pingumäära paremaks. Nii, nüüd paneme. Paneme niimoodi ja paneme kiinni, sest me, tal on see kondentsvesi seal sees, sellepärast on praegu nii raske. Jah. Nii. See läheb nagu nii, kui sinna nöödi otta. No, ma ei öelnud, et see sai tagasi pead panema. Mene saad siia nööri otsa panna. Sina hakkad tõmbama, mina hakkan tõukama. Mina hakkan tõukama. Tõmbama tõukan. Seda on vaja veel üleval ka hoida. Okei. Siis ei lõhutud püpse ära. Proovime niimoodi. Nii. Vastik. Nii. Aga nüüd hakkab laev liikuma. Ma mõtlesin, tal jälle mingid pidurid on peal. Tule ühti pidur peal, jah. Ma lükkan teie rauaga, ei tule üldse kuskile. Ma tõmbasin ka teie rauaga. Ta on valmis. Jälgi neid ratteid. Jään seisma. Oota. On kohe ääre peal. Nii, kõik. Siis paneme maha. Oota. Nii, ja nüüd me hakkame matja tooma. Sina ta ühest, mina võtan teisest. Rätik on siin samas laeva peal. Ära põe. Sa kuivatad ära oma jalad. Minul on ka püksid märjad. Kummik laseb ju läbi. See ei ole nüüd küll mingi probleem. Sa pead ühe korra veel vette minema ju. Tagumine matt tuleb ka ära tuua, vaata. Seal on üks matt ja siin on üks matt. Me peame need ka ära tuuma, pärast seda tee, mis tahad. Ei, no ära vabanda, see ikka juhtub. Ei, ma ütlen, et lihtsalt. Teeme näin niimoodi. Paneme niimoodi.
Näe, näe, vaata kuidas ma panen. Jaa, ma panen ka. Ära üldse mitte millegi pärast muretse. Kuna nüüd on suuk asi, et nüüd hakkame. Oota, ma pean korras paadi peal. Et jalad ära kuivastab. Oota. Ma võtan oma sokid ära siit, nüüd pole enam vaja siin. Sa tõtta kuivad ka. Nii kui nii sina enam täpselt ja tõukamisega ei tegele. Asfalti peal saad lükata küll. Asfalti peal sina lükkad, mina lükkan, sina tõmbad, vahet ju ei ole. Vahet. Meil on väga pikas pausid ka. Ma ei usu. Usun, et kui me tema kasvalti peale jõuame, saame tal kondents vee välja lasta. Varem ei saa või? Siin selle kallaku peale oleks juba parem välja tema. Kui me saame sellega üle selle järsaku, siis on küll. Ei, kõik on korras. Oota, aga kõigepealt teeme nii, et sa hakkab praegu pumpama. Mida? Ja pumpad tühjaks selle. Selle. Toosid see siia. Oota, ma panen kõigepealt pumpa valmis, nii. Siit. Ma saaksin 20 euri kaasa võtta. Järgmine nädal ikka. Me oleme 8 nädalaks jääme sinna. No nii kauaks kui saab, nii kauaks jääme. Mine perse 20-ndal on mul... Sa ei saa jääda sinna 8 nädalaks. 20-ndal on mul vest, homme juba 18. Siis sa ei saa tulla. Ma pean elitama kooli rektori ütlema, mida tarvis ära. Ootras, ma võtan mingi pikema. Parem otsik, kui mul õnneks hinda loekas on. Paremaid otsikud. Aga ükski, et me tuleme 20. luunista. Kaua me seal siis nüüd kokkuvõttes oleme? 2 nädalat, aga 20. lähme. Ütle talle nii. Ma saan kaasa tulla. Okei. Homme 18. veel 2 päeva, siis me saame saarama. Siis ma saan juba kõik ära organiseerida. Ja pealegi ma ei pea kiirutama. Ma hakkan kiirutama, mul veel näiteks raha kõik maha jääda. Telefon. Võiks midagi veel tähtsavad. Kui ma 20. käin juba ära, ma olen dokumendi kohe sisse viia. Selle 9. ma olen poppinud. Kui ma sükkist olen juba sinuga. Me jõuame rahulikult seda... Kuski jaama. Ja see väga vaja. No, minul on juba see pool ühest eeskostega räägitud, et ma lähen homme. Aga sa saad järgi tulla. Ma ei viis siksid järgi tulla. Ei, no ma tulen sulle niiku nii vastu. No ta hakkab ees kostja mul jälle vinguma, ma ei taha seda vingu viiult. No ta hakkab pumpama. Tõmbas see keskelt tühjab siia. Ikka juhtub.
see on juba peaaegu tühi küll. Pärast paatiku tuleb edasi pumbata. Mä pumpasin, Matti tuotin pumpasin. Ei ole. Vaikka tuu on kierrottu. Vaata, rullime ta lihtsalt kokku. Need peame ta ära ka panema niimoodi. Samas võime sellega pärast pumba külge panna pumba kogu summas. Jah, paar, teeme pärast. Meil on muud. Aga mulle viskan selle veest läbi. Nii. Matid. Nii. Kas me ei peaks seda siia poole pöörama, kus on madalam üle tulla?
Ja siis pöörame sinnapoole. Oota kohe. Niimoodi. Ta kohe siit siis sinna. Mis me peame hakkama ringiga minema? No jah, aga selle ratal, siis selle ratal ei ole Matti enam. Ah, paneme siit otsa üle sellest. Paneme enne kassist üle, sa võiks nüüd mäletad. Sama. Mattidega saame üle. Sina lükkad tagant, mina lükkan tagant. Mõlemad siis peame tagant lükkama. Näe. Ära seda ütle peale panen, seda pole mõtet. Nii. Ja... Ja Oot, tõmbab kohe selle maha. Tõmbab kohe maha. Kus ta on? Üks on rattal. Mine saab kohe. Mis on? Matt tuli jälle ära või? Nüüd on kõik või? Kiirem see vee jälle. No siin Matti peal ei juhtu sellega mitte midagi. Oi, Matti saab märjaks, ei tohi lasta. No. Nagu see Matti enne vette oleks saanud. Keera seda vast siis. Seda vast ei ole mõtet keerata enam. Nii. Tõmba, tõmba. Väga hea lasta rasaki välja. Aga ta ei saagi sealt lasta, kui ta see on tühi ja ainult seal on vesi sees, nii et sinna sa võid tagasi keerata. Pärast poole. Ükskõr, kui palju vesi siit tuleb tegema. Selleks me ta veest välja tõmbasemegi. Mis ka see? Ma panen siis selle. Ise kinni. Küll meil on lõbus tööpäev täna. Aha. Ma teen palju lihtsamalt. Ma olen kavalam. No. Täna siis vastu tervene kaks seda. Ei tegelikult, mul on mõte, kui mitte kära käia.
ära neile kuiama hakka. Jaa. Nad hakkavad muretsema, et mis sul juhtus ja... Jaa, seda võib torkida. Katsu mingi puu oks leida. Sellega ei ole eriti hea. Pärast jäävad tükid sinna sisse veel. Väike saab vähemalt. Nii, võtame sille. Mill on vaate pilt, kuidas vesi tuliseb. Vesi voolab. Kahju, ma saa homme sinu koos tulla. Jah. Aga homme ole teises... Ma ei tea, kuidas mul sinu kätte siis ei saan. Mul on ju telefon. Aga siis ma ei saa ju tulla. Mul jääb 2 euri ikkagi puudu. Aga sa saad ju korjata töörahadest. No jah, ma olen homme ootu töölis. See tähendab jällegi seda, et ma ei saa sulle maksta. Aga sa saad selle 5 kõrvale panna. Mul jääb seda 5 saarema vaja. Võisid istuda ja ooda. Aga samas, kui sa 20 euri saad, saad 20 euri praegu ära maksta, olekski et 5 euri veel ja siis oleks võlg väiksem. Sa teed nalja väh? Tura, hakka ise maksma kõigepealt üks summa. No ei ole sisse tuleku. No siis, jah. Sa aru, kui ma iga kuu töötan, kui 3 sotsi, 5 kenda ja. Siis küll, siis küll. Aga tura, ma saan nädala, saan 20 euri. Et sulle ära maksama pean hakkama tööl käima. Seda ma praegu teengi, miks ma käin esmaspäeval või kolmapäeval tööl, miks ma ütlen, et ma saan ainult viiestama. Ma tuleb ise ka veel elada. No seda küll. Päris laheda järve oleme siia tekitanud. Jah. Vaata, siin on järv ju. Siin järv selle... Ei, vaata, siia on ta üks süviku tekita nagu järv ja siit hakkas jooksma. Aha, mis jääb mereks. Mis jääb välja nagu meri siin. Ma vaata, kui... Pelak on vee seega. See kukkub siit. Viikus ise. Ma panin ta püsti seisma, ma ei tea, miks ta käpul käis. Vaata, kus ta nüüd uuristanud on. Päris korralikult... Tuleb välja, et siin on liiva sees on kivi toopis. Nii. Kui kohas on? Ma arvasin, et kivid on ainult seal pool. Näeb, et vesi hakkab otsa saama. Aha. Seda igal asjal on lõpp. Seda tuligi nii vähe, sellepärast, et nii vähe sai ju vees olla. Nii, ma vaatan nüüd üle. Teen väikese tšekkimisega, tal midagi siin ees ei ole. Kuradi... Kamara ei ole. Ei ole ta seal ees sittagi. Tavai, sest on üles ja tagas. Tavaika. Tavaika ja maika. Nii. Me oleme varemgi siuksest üle sõitnud. Ha? Siis tuleb seda kruvi keeraga kinni keerata, aga seda mul ei ole praegu.
Oota, keerame, meil on ju tellitav olemas. Oota. No, Bolt peab kinni keerata. Tuleb teda korra üles tõsta. Ei, Villem. Bolt pead kinni. Ei, ta on ratas on valesti all. No, tõeb ratas kõigepealt niimoodi. Ja nüüd keerame. Oota korra, tõstame korra ülesse. Kaamret ei väga kasutada või? Kus viga on? Panen selle lihtsalt paika natuke rohkem. Ma loodan, et suute poolede jääksis hakkas. Ei, just miks sa peaks? Sa pead talle teatama, et ma tulen alas 20. Nii, korras. Sa pead talle teatama, et ma tulen alas 20. Aha. Oota, ma panen selle ära. Ei ole hullu. Mille? Ma ei ole tellitavat ära pand. Siin nisme peal on see. Ma ei saa tellitavat veel kuskile panna, selleks ei ole vajadust. Jaa. Oota, ma lõikan selle. Oot. Oota. Nii. Nüüd pead sulle... Ära väga alla tõsta. Oota, aga siis... Oota. Nii. Ma lükkan. Mis seda? Kuule, aga tule lükkame siit koos. Tõmba kõrvales. Oota. Ei ära, niimoodi. Oota. Tal on saa pidurid peal. Ei, ma räägin, et tal on mingisugune... Näe, täitsa... Oot, me jääme nüüd siia haja hätta jälle. Me jääme tõsiselt hätta, sest me suudad seda edasi liikuda. Ma vaatan, et tal on need ratted on vajunud natukene sisse ja nad ei saa siit servast üle kudagi. Lükkame natukene raha. Natukene katsu... Ei, ma räägin selles mõttes, et... Ei näe, et sa servast. Jaa. Thank you.
tal esiratas jääbki kinni. Esiratas tonksabki vastu seda serva, ta ei saa selle pärast üle. Ma löön seda laia. Kõrras lõu kui esemeid. Ma räägin sulle, milleks on pandud, aga sa ei saa ikka aru selle. Jaa, loomulikult sa ei oska neid maha saada. Enne kui me koju juhame, ma olen siin ribadest. Siis me peame suunama sinna poole selle, meil ei ole teist võimalust. Ma tõmban tagasi lihtsalt. Tal... Siin me liikuma saame, ära muret. Me pöörame ainult neid matte natukene. Ta läheb ju siit kivist ilusti mööda. No ma nii vihtarem. Küll me ta liikuma saame. Ja me lihtsalt matte. Oleks juurde, kui läheb. Küll me liikuma saame. Ära põe. Me saame ta veel liikuma. No vahet ei ole. Saame nüüd ka selle siia tõmmata. Selgelt. Pane parukad ülesse. Lõpuma ära, kui tuleb 20. No juba on plaanid paika pandud. Plaane, plaane, kõik on tüüd. See suure vahe, ratastada vahe. See jääb liiga kitte. Ta peab sellega olema niimoodi, et ta saab pöörata. Jaa, ta võib pöörata, saada ratad ja seda kitsa. Kokki, see jääb liiga kitte. No, see saame sõtta. Nii. Nii, ja nüüd... Ma pean lükkama seda, muidu ta ei liigu. Mingi asi pidurdab teda.
tuleb matja vahetada või? Jaa, nüüd tuleb see siia poole, see sõrras. Me tahame, et ta läheb siit niiviisi. Läheb, läheb, me saame hakkama. Oota. Jah, kohe. Kohe hakkame, kohe paneme liikuma. Ma kohe tõmban, kohe tõmban. Nii. Nii. Nagu rikeeri. Nii, proovime ta nüüd enda maskide peale. Kui me tõmbame. Aasta. Nüüd oled nii libedalt. Siin on natukene tõmbasid, ma natuke lükkasin. Juba et hakkas jooksma. Siin me hakkama, saame ära muret. Ja pealegi, kui me ratastele järgi tuleme, me peseme siin käed ka puhtaks. Seepärast, et me peame esiteks need matkid kõigepealt siia käru alla lükkama. Ja siis... Oot, rahulikult. Jälle on. Aru saadav, et me oleme liivased. Vaata, kui palju on teisel matti. See lõpeb liiga vara ära. Me ei pääse mitte kuskile sellega. Me ei pääse mitte kuskile. Nii. Nüüd ei ole. Nii, ma hakkan kohe lükkama. Jaa.
Oota. Maitte juurde vä? Jaa. Ära sa märgi, nüüd alles said aru vä? Nii. No aru saadav. Aga kui asfaltile jõuame, siis on sul teine jutt. Siis ta jookseb nagu kutsikas. Ma räägin, et kui me jõuame. Hakkame siit pöörama ja niimoodi pöörame otsa siia ja lähme üle selle liiva välja. No võtta sa järgmine matja. Ja nüüd läheb andmiseks jälle. Tule tõmba siit alt matke ära. Okei. Hakkame juba sinna poole keerama, siis läheb meil lükkame lihtsaks. Veel. Ja. Kaks matti on veel vaja ära tuua.
niimoodi ei ole mõtet. Me peame ikka niimoodi, et matidest ole tee tegema, muidu me ei saa niimoodi. Siin lõpeb üks ära, teine on siin olemas. No jää, mis teha. Oot. Kui sa suudad teda pärast liivasest välja tõmmata, siis okei. Kui sa suudad teda pärast liivasest välja tõmmata, siis okei. No. Viltu. Vaatu kui kõverd, võibolla vähendub ära. Nii. Nii. Mõttes matte juurde. Tagant oma ühe matte ette pool, saame jälle edasi liikuda. No jah, sellepärast, et... Ära pane nii, tõmba välja poole, Kui nad matid lõpuks peab liiga kokku, siis nad ei hakka, siis ei ole kohdus. Ära tõmba. Sassia, sa räägi, mis välja poole. Küra, vaatu, kui ääre peal, mis ta niigi praegult on. Meil on vaja, et see keskel saada, et meil ei oleks niisugus tohtu, et ta on maha sõida. Ma räägin nii kui kindetest kaasa võtma. Kindet tuleb kaasa võtma. Mul ei kotti tuppa ju. Ma ei saa olema kindet. Nii. Juba. Jaa. No, hakkame siis võtma. Nii kahju,
nii või nii, seal tuleb auto palju. Ei, sellest ei ole midagi, me lähme nii nagu me lähme. Seal tuleb nagu nii auto. Ma räägin, et me lähme Mattidega, vaata praegu meie teekonda. Asi on selles vaata, kui me isegi kui Mattid teha, rahvus nagu nii, et ma räägin, et me lähme mööda sellest liivaaukust, vaata, liivaauk jääb sinna pool, aga meie teekond läheb sellest suurest liivaväljast niimoodi mööda. No, seepärast ei ole mõtet põdeda. Me ei pöörda teda liiva välja poole, vaid me lähme servast. Võib-olla heal juhul ühest august selle rattaga läbi sõidama, aga see on nonsense. Oota, aga me jah, jätkamegi. Nii. Jaa. Okei. Nii. Ma olen selgelt ei vea. Aga tõukamine oleks üksel õhku. Jah, see asjand kutsu maha. Milleks? Milleks? Kõrral sul tapab ära inni. See on reelingu jaoks, et tuleks ilusti kinni. Jaa, see on teistine korrage, mis siis näeb kohal. Need orad ongi need, mis ära lõhuvad. Tal on teravad nurgad ja ääres. Kõik vajaga sama palju sinult pole välja. Toh sünted ühted pikka. Tuleb külükata. Nii. Näe, see väike riba, mis jääb siia ette poole, see jääbki täpselt meie tee peale. Ülejäänud liiva auk jääb kõik sinna poole. Seal läheb ilde hea auk. Ja. Jaa, et mul on. Vastuvad ära. Jaa. Ma arvan, et järgmise hunnikud on siis, kui me oleme juba asfalti peal. See tõmbab kurvu uivaks ära. Mõtle, kui me seda päikese kuumusest peaksime tegema. Võtta ka üks mõtja. Niimoodi me jõuame kiirti.
tõmba natuke üles poolema sest tagumist. Oot, sa paid kinni selle praegu. Niimoodi meil lähebki kauem aega, kui ma pean kõik mati üksid asjima. Ja me ta saad suurest august veel mööda juhtima. Need ei ole mingit kaalu. No niin. Hoi all! Mida kordi? Hullu meelne vajub nende mattide peale ja paned need kinni kenastama. Nii. Noh, sellest august läheb ilusti meelda. No nii, nüüd saame siis näha, kas need matid tasuvad enda ära või ei tasu. Tõmme siis ikkavad maa.
Ja läksime. Sõid alla lastega, sellest pole midagi. Nii on kui leba mugav nüüd siia peale panna. Ha? Mis asja? Ha, ha, ha. Kuskil siin samas peaks olema see koht, kus ma kinni jäin. See on kõik ära maatud. Ma räägin, see on ammu kadunud. Aga meil on kummist asfalt. Ha-ha. See on jah selline. See on selline tõrva ja kivide. See kumps on kokku pressitud. Vaata, sellepärast ongi pandud need T-märgid, et 30T ja... Ongi. See kulutab asfalti läbi. Ta vajutab, vaata, see tekib see... Mitte augud, vaid tekitab sellised rööpad. Vaata, muidu on niimoodi ja siis tekivad sellised rattakulumi, sellised rattad vajuvad sisse. Tekivad sellised nagu rööpad, vesi jääb sinna sisse. See hakkab need mikroprakusid tekitama ja jää tungi mikroprakudesse ja tead paisutab ja paisutab lõpuks on teile õhki. Niimoodi need tekivadki nii. Aa, ma pidin istuma, sa pidid ütlema. Aha. Nii. Mis asi sõidab minema? Tõmbandan teed puhtsalt tõsta aastaga need puhtsalt üle. Mootame, tõsta üle, et seda. Noh. Ei, proovime. Aigi.
tegelikult tal on mingi asja seal all. Kõra mu käed, jah. See on mingi au. Oot, ära näe mõtetud pahe. Kõra mu käed on läbi, ma ei jaksa enam midagi, nii on. Ma pean nagu nii. Kurata selle ülemineku vastu on, siis ma ei saa aru. Ma ei tea, kuidas ma tõmban. Mina sinna tahan enda asjandustel külge ei lähe. Mul ei ole vaja endale teha purust. Ei, seda ma ei mõtlegi. Huhuhuu. Tura, ma räägin mulle au. Aru, kuidas ta? Oh, tuli üle. Lõpuks on mett. Vaata, kui me siin... Ha? No ja siis? Ei pea. Niimoodi ta küll ei pea. Vaata see, kus see algab see tee osa vaata. Seal pealt saab juba nende tavaliste ratastega lükata. Ma tean. Ma räägin, kas kapur nöögi ei saa nii. Ma tõmban ma vaata nagu seda. Võtame seda näiteks. Ma kõrin tõmban hakkama ühe korra nöögi, teist korda. Ja siis hakkame lihtsalt kirimelda nöögi kohta. Eks oleme niivis vastu pidama. No, see ei pea, mul ei ole seda nii paljugi. Sul on terve rull veel kodus. No jah, see on kodus. Juba... See on nii lühike, et seda ma ei hakka. Mul, juba jala, mul lihtsalt jalal lõhud ära nii. Nii kui natukene ühele poole tõmbad, see tõmbad mul jalad puruks. Ma ei taha lõpetada sellega, et mul on juhu mõra või juhu mõra või mõra. Noh, jah. Ära küsu lahti nii, nüüd tuli. Ma ei tea, et kui üksin. Kas niimoodi tõmbam? No aga me siit teda üle ei saagi. See jääb siia kinni. Ta jääbki siia kinni. Anna kapranööri pikada. No jah, aga sest ei ole kasu. Tead, kasu ei ole sinu, kui sa niivis hakkad vastu. No läheb natukene kapranöö, pole midagi elad üle. Ja pole mõtet lõhkuda seda nööri lihtsalt nii sama. Ja pole mõtet sul üksinda niivis siin passida. Hakkad tervöösi muudu passida. No me ei jõuagi kuhugi sõita. On sul seda vaja? Tuleb praegu katsuda seda, mida on. Peaks tõmmelikama, et ma üldse leidlikama.
No vaatame, kas ta peab. Peas pidama kui. Brasiili partiteegist me oleksime ammul sellega väljas olnud. Me oleksime sinna päevni. Ma arvan, et tuli ole mitte mingisugust keeluse peal. Me oleme seda välja mõelnud. Ma arvan ka, et tahavad lihtsalt lollitada. Ma saaks aru, kui see oleks Kadrioru tiik. See oleks teine asi. Aga mingisugune kuradi looduslik sügavik, mis on vett täis läinud ja kohe hakatakse seal ohohohoho asju tegema. Tõmbas on enda sohtes pingule. Ma hakkan rahulikult krutsima. Aga samas me võime ka nad niimoodi jätta. Ei. Sellest ei laabi. Ma pean hakkama krutsima. Saakam. No vaata, ma kruti niipidi, sa kruti niipidi. Saad kiiremini. Kui kui olisi niipida? Palju ei kutsi võtsi vähe teha, mis vastu tuleb. Sa saab nii teada, kui mina ma siis võtsi korraks kohtu tõmata. Siis on ta valmis. No jah. Võimalik. Tükkumata. No. Peaks vastu pidama. Ta nii tugev on kui hea kaupa. No jah, siis on hea. Mõtame, et ta niimoodi vastu peab. Peab. See kõrst ära mure. Siit osas tuleb sõnud peale, et keretate lahti ja järgneks. Seda on tõvad alati. Kui me juba nii palju poorid juba vilgus. Tässä on syöväriä. No ei minä tähän ottaa. Niin. Thank you.
hakkad üle Eesti rambaja mati alla. Ei, no sa ei oska ikka maha tulla, ma vaatan. Mis mõttes on niimoodi lõhkuda teda? Aga sellega on parem vedada kui ilma nendeta. Noh, kui neid mõtte ei oleks, siis me oleksime heal juhul natukene saanud edasi liikuda, siis oleksime juba kinni jäänud. Aga vatsu kaugel me tänu Mattidele oleme jõudnud. Ja praegu olles liiva peal, tal ei vaju rattad nii palju sisse, et ta kinni jääks. Sellele tüübile peab ikka tõesti suur aitäh ütlema. Ilma temata me ei oleks seda siia saanud ega siit välja viinud. Seda peab tunnistama. Ma ei tea, ma vaatan. No nii. Nüüd oleks tagumine aeg liikuma hakata. Brum, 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 brum. Ma räägin, et kui ta saab liiva pealt minema, siis ta läheb nii kui lepase reega. No Ego on ju seal. Jaa, aga kui ta päevised ära on ja ma tahan sinu kõrge minna, kassid ja seal. Ma räägin, et praegu Ego seal siis jäävad võtnud sinu kätte, kui ma ära lähen. Sa oled homme tööle või? Kelle ajal? Ma ei tea ole, ma arvan, ma lähen bussiga teile. Ma ei hakka rattaga enam sinna. Kogu jõud.
kuidagi teatama, millal see kurastavad juua. No mul on mobiiltelefon olemas. Küll me hakkama saame ära muretse, ära sõhki muretse. No teda ma juba tean lapsest saati. Mida? Ma tean seda poolude juba lapsest saati. No tema iseloomu ma tean juba. Teda juba ümber sõrme ei väena. Tõmba natukene laiali, vaata kui vitsalt need koos on. No vaata seal seda, vaata tal seda. Ma räägin, ratas. Et need laiali. Vaata seda ratas seal Mati peal. No, sellel rattal on täpselt keskel, sellel on napilt serva peal, vaata kus see on. Ma räägin, et sellel on napilt serva. See no. On ka serva peal. Ta võtab keskel pääsema. Jaa. Ma poleks uskunud, et näetad, kuidas me varem nussisime, et teile nii kaugele saada. Ja vaata, kuidas me nüüd läheme kahe inimese jõuga, vaata, kui kaugel me juba oleme pool. Me oleme pool maad juba läbi jooksnud. No jah, aga keegi peab eest terima, kui ma tagant lükkan. Mõned kohad. Jah. Mõned kohad lähevad päris raskeks ja on vaja, et keegi aitab lükata, tõmmata. Ei, no sa võid praegu koju minna, eks ole, kui me asfaltile jõuame, aga siis hakkab pärast jälle Eigo pinguma, et sa jätsid mind jälle, et ta selles on asi. Ma tulen pikka ära ja tulen mõne siia. Tõetab nii, noh, kui kaamera töötab ka. No töötab ikka. Ha? Okei. Okay. No. Ikka. Sobib. Oot. Niimoodi see trip puruks selle. See ongi nii, et... Aga vaata, kui tugevalt on. Palju tugevam. Jah, seda küll. Olgu tuhandes tänatud see inimene, kes mulle need matid tõi. Oota, ma panen selle ka. Siia. See inimene olgu reaalselt tuhandes tänatud. Teeme nii, et sa tõmbad selle matki. Tõmbad üles ja tõmbad sellegi alla. Ja siis ta läheb paremini üle. Aga siis sa pead üles tõstma, ma saan alla lükata. Oota, lükkan. Niimoodi.
Proovime. Nii, proovime. No siin pole midagi. Oi! Ära nii palju, et lõhu seal päristab kompassi. Lõhub selle ära. Võtsume rahulikult. Nii ja läksime. Katsu siit tõsta, see otsa, ma lükkan serva jälle nii alla. Niimoodi on ta lihtsam üle joosta. Nii. Ja nüüd natuke tõmbame. Ma räägingi. Just. No nii. Seal on mingi asi, ma ei pärast näitan. Tereid endal munad maha selle. Meil on lihtne ja mugav. Muidu on veel olgu tuhandest tänatud inimene, kes need matid tõi. Juba, ma alles saan lükkama hakata. Vaid nendest kuradi kividest peame ta mööda saama.
nagu näete, on meil päris raske lükata seda laeva. Aga tänutud olgu see inimene veel, kes mulle need matid tõi, olgu ta 10 miljoni kordselt tänatud. Kuidas on? Mis vastu üles keerab? Vaatame. Näita ära, mis kuradi kohta sa mõtlesid. Keerame ära, siin tuleb kivi, siin tuleb mööda saada. Nüüd tuleb siit sinna. Isiga matki rääkima. Vaata. Väike. Kalla. Jaa, siit ta ei tule. Sinna peale peame saama. Seda küll. Küsi. Abi küsida ei ole kunagi häbi asi. Jah. Oot. Mõtled, ma ei taha või? Nii. Ja niimoodi me mattide peal seda laeva veamegi.
näete, sellised mustad matid on maas. Ja nüüd me oleme Harku järvest jõudnud juba tee otsale väga lähedale. No pool on juba läbitud. Sellise tempoga me oleme graafikus. Pole mõtet. Ja. Uskumatu, kui suure kiirusega me tast siia oleme vedanud. Me oleme tunni ajaga ta siia vedanud. Oi, meil on reaalselt fun. No jah. Ravintsi puruks tõmba. Oled sa väga kergesti puruks. Ma ei see eelmine kord rikkusin sellega ära. Nii, aga nüüd... Palju meil veel matte vaja on panna. Paneme kaks korda veel matte vä. Mis nad mind ei ründa? Siis nad tõesti ei saa rünnata. Tunnen ikka. Sa ei tunne või? No? Sa ei tunne või?
sinna tuua järgmise. Jah, jah. Tuleb tuua, jah. Siit olates ma arvan, et saame. Edasti. Jah. Nii. Ja. Ei, ja, ja. Oota korra, me puhkame natuke. Senti. Ma ju võtan kogu aeg. Me lõpuks jõudsime välja. Ühe korra peame veel mattidega nussima. Ja siis oleme juba koduteel. Seepärast, et me oleme nii tublid läbi suurte kirumiste ja nutmiste. Aga tänu nendele mustadele mattidele, kelle tooja olgu tuhandest tänatud, saame meie ilusti hakkama. Jalad löövad tuld, miskit pole parata. Kohe varsti on aku tühi ja video saab läbi. Selle telefonil ongi see probleem, et tal aku üle tunni või kahe vastu ei pea. Arvata võib. See on sinna korralik igas. Oma rattaga. Nii, ma kaks ratas.
Meil siin pool kõrma kaotas täielikult taha kaotas täis. Kui ta asfalti peale pääseb, siis ta saab kiiresti ilusti liikuda. Asfalt on suurema kandevõimega kui kummimatt. Jaa. Keda? Kuule, ma ei tea teda, ta oli mulle täiesti võõras. Tuli lihtsalt tänaval vastu, siis kui ma käisin raha lahti vahetamas. Ma õieti mäletan. Ja siis ta kuidagi tundis mu ära nende YouTube videote järgi. Ta oli teadlik sellest, et mul on see kuradi probla. Transport on perses. Mis ta kõrgat ütles? No ütles, et kui mina rahad ette maksan, siis tema toob mulle matid. No mina andsin talle raha ja tema tõi. Ma vaatasin raha lahti, siis ma läksin koju, siis ma maksin talle. Ta tuli sinu. Ja siis ütleme niimoodi, et ta ütles, et ta on nii-öelda omseks päevaks on rahad olemas. Või need matid olemas. Ja nii oligi. Me leppisime kokku, et ta toob 4 matti, aga ta tõi 6 matti. Ja. Kui ma õieti mäletan. Oli vist niimoodi. Oli, kuidas oli, kuidas vahet ei ole.